Zomwe wachita Dan Lufani zili m'magawo angapo. Choyamba, palibe kulesedwa kulikonse komwe munthu angalesedwe ngati afuna kuti ajoine chipani china, chifukwa kumeko tikufuna kwa iyeyo. Iyeyo wafuna kuti ajoine MCP, palibe vuto. Koma mwina chongokhumudwisa chomwe anthu akhumudwa ndichoti chifukwa chani walowa MCP, kumachita kuti pompano waimba zochemerera DPP, pompano waimba zochemerera UDF, pompano waimba zomyoza Chakwera komanso MCP, Tonse Alliance. Zimenezi chimodzimodzi andale. Ndifukwa chake ngakhale andale ndangati amene ena akuchoka uku kupita uku, ena kuchoka uku kupita uku, ena kuchoka uku kupita uku. Zoti anthu amalongosola ndalama. Andale oyimba ndi anthu omwe amalongosola zofuna kupeza ndalama. Mukamona munthu woyimba akuyimba bwino, kupita ku studio kuyimba bwino ndikumazi kumavina, ena ngakhale kumavina asanavale bwino, ena ngakhale kumavina mopembeza Satana, ifatu ena ndi opembeza Satana. Muzaonesese ngakhale mu nyimbo zomwe amayimbazo, pa nthawi yomwe akutchula dzina la Mulungu kapena afuna apemphe Mulungu china chake, muzaone masaini amene amayika pepaja osonyeza kuti Mulungu wake si amene mumamupembeza inuyo, koma Mulungu wake ndi amene ali Satana. Mulungu wa iwowo ndi Satana. Muzaona nyimbo zambiri, woyimba mbiri, pa nthawi yomwe akutchula kuti "Ambuye Mulungu, tikukupemphani", pamene paja amayika style, amaonesa style yoonesa kuti Mulungu amene tikumutchula ife si Mulungu amene mukumudziwa inu, si amene mumamupembeza, Mulungu amalenga kumwamba ndi dziko lapansi, koma ndi Satana. Ndeno isho ina kuti walowa chipanichi, watuluka uku, wayimba kuti zisiyeni fa. Anthu amene aja onse amalongosola zokhuzana kupeza ndalama. Chimodzimodzi andale amangolongosola zopeza ndalama. Ndi ochepa okha oyimba amene amadziwa kuti inetu ingakhale ndikupeza ndalama, komano cholinga changa ndikuti umunthu wanga ukhalepo, ndizipanga zinthu zosangalatsa anthu. Chimodzimodzi andale, ingakhale ndimapeza ndalama, komano umunthu wa ine ukhalepo, kutumikira ndikukhalepo. Ndi ochepa, koma amene achuluka ambiri amakhala kuti angosakasaka ndalama. Chabwino, komano pa nyimbo yomwe wayimba Daniel Fan, chonyasa chachikulu chomwe chachitika mu nyimbo imeneyi ndi mawu onena kuti kumenya aChakwera, kumenya ndi kugwesa same time. Munthu wa mwambo, munthu amene ali ndi mwambo, amapanga avoid kuyankhula mawu amene apereke zokayika m'mitima mwa anthu mu nthawi yomwe anthu ali pamavuto. Mwachitsanzo, munthu uli pamalo pomwe pachitika maliro, uli pamalo pamene pachitika maliro, ndiye iweyo pamalo pamene popo ukuona anthu akulira zokhuzana kamwina mwana wamwalira, ndi mwana uja ife mwamwalira ija uchita kukhapidwa ndi achifwamba, ndiye iwe kuchoka pamenepopo uyankhule, uziyankhula nkhani yokhuzana wachifwamba wina ameneyo kumudziwa kwakuti kwakuti kuli wachifwamba wina wake, ndikuti anthu akufufuza iweyo komanso akufunsa zochoka nkhani ikugwirizana ndi zomwe zachitika pa nthawi imeneyo. Ndi chimodzimodzi nyimbo yomwe wayimba Dan Lufani yokhuzana kumenya aChakwera, kumenya ndi kugwesa, tikhoza kuyitanthauza mungapo. Iye akhoza kuyitanthauza munjira yake, komanso ife tikhoza kuyitanthauza munjira ine. Fati mu nthawi ino anthu tili pakudandaula pa imfa yochitisa chisoni kwambiri yomwe inachitika ya aSaulos Chilima komanso ndi anthu ena. Anthu akudandaula kwambiri, anthu sakupanga understand. Boma likulephera kubweresa mfundo yomveka, kuti atiuze mfundo yomveka kuti chachitika ndi chani, imfa ija imachokera kwa Mulungu, koma ngozi imene ija ya ndege inachitika motani? Kodi ndege ija inaomba ndege, inaomba mtengo kapena inaomba phiri imene mayankhula inu a president? Zinthu ngati zimenezo, anthu tili ndi zokayikisa zambiri mu nthawi imene ija. Ndi wina ukabwera sindukayimba nyimbo ngati imeneji, akwakuti ndizomvetsa chisoni. Pena munthu tikudziwa kuti ukafuna za ndalama sumalongosola kuti anthu akuti chiyani, koma tizoona kuti munthu ndi munthu, nthawi ina umazafuna anthu, sikuti amene ali ndi ndalama, koma umangofuna anthu, chifukwa anthu amene ali ndi ndalama kukuthandiza kwake, kukuthandiza komwe angakuthandize ndi kukupasa ndalama. Koma anthu wamba pa nthawi ina, ingakhale munthu atakhala wamisala, amafunika pa nthawi imeneyi, chifukwa zomwe angakuchitira anthu wamba ndi zoti anthu amene ndi ndalama sangakuchitire. Ndi mmene zinthu zimakhalira. Njeno anthu oyimbawa tisamakhale nawo, tisamapange rely kwambiri mtima wathu wonse kuyika pa anthu oyimba, kumaona ngati kuti ndi anthu ena kuti amene akutipasa ife message ya nzeru, chifukwa zomwe amayimba anthu oyimba nzoti iwe ukhoza kuziganiza ndi kukhalanso mmutu mwako chabe kuti achamakhala ndi chidwi pa zimenezo. Komano iwe pawekha ndi zinthu zoti sizachilendo kwa iwe zomwe amayimba anthu amenewo. Njeno munthu ukamamvera nyimbo ngati amene umakhala busy nomvera nyimbo, musamaone ngati kuti anthu amene awo achina Joseph Nkasa ndani kuti anthu amene ndende anthu amene akubweresani mfundo zotukula dziko lapansi. Zimene amapangira kuti inu Mungu ayanena kuti awa ndi anthu amene amadziwa kuimba, not kuti iwo ndi amene amapanga zimenezo kapena iwo ali ndi chidwi ndi zomwe akuyankhulazo, ayi. Ndi anthu mwe osokoneza, komano akafika mu studio apanga za mu studio, ayimba nyimbo. And moreover, nthawi inoyo muzapeza kuti ndi chifukwa chake oyimba ambiri amakhala accused ndi nkhani ya kulowa satanic, chifukwa ku satanic amapromesa ndalama. Nze ngati akungozunguzika ndi ndalama, mamiliyoni ojeni azipani kuti bwere tukuitimbefe, munthu osachita manyazi kuti wiki yatha ndimayimba za DPP, ulendo ndimbe za MCP, ngati mapanga china Nkasa, osachita manyazi, osapanga manyazi ndi zimenezo. Mugaza kuti amene atamwitanira ku satanic angalabade kuti kuno ndizikupasa mabiliyoni, kuno ndizikupasa kena kalikonse, okhala celebrity, okhala munthu osangalala kwambiri. Sanga chifukwa chake ambiri amagodoka, amajoyera zinthu za satanic, chifukwa kuti iwo aja chomwe amafuna pa nthawi akupanga zoyimba sitikungosangalasa chabe, ayi, koma amafuna kuti azipeza ndalama kuzera mu zinthu zimenezozo. Njeno tisakhale busy za Daniel Fund, musiye. Daniel Fund ndi munthu mmodzi and si politician, kuma si munthu amene angapangisa anthu kuti amuvote munthu ena. Amene ali IMCP ndi amene amamusapota Daniel Fund, ndi amene akupitiza kuona ngati kuti Daniel Fund wachita zinthu zabwino basi. Ena akudziwa kuti Daniel Fund wachita zoyipa ndiponso amutuluka, ampangani follow ngati amapanga follow zinthu ngati zimene. Tiye tizisiye, tiye tipangani focus kuti Malawi wathu timpanga build motani, komanso ngati pali chinyengo chomwe ife chichitike kumbali ya zisankho tilimbana nazo motani, zimene zomwe tipange focus. Koma pakadali pano awa tiye asiyeni, akudziwa zomwe akuchita kumidima kwa anthu amene.